behalf of the bride and groom, I just want to take a little moment to thank each and every one of you for taking your valuable time today to come help celebrate this special moment with this lovely couple. Ziouc Waanc Zoih ninh mbuo ih hnoi ninh bungx sieqv oc, naaiv ninh sieqv naaic zoih naaiv ninh mbuo ih hnoi jiez gorn ndau wuov, caux ninh wuov, ndau wuov, ninh wuov naaic zanc ga'cong nor, ndau wuov, ih zanc naaiv ninh mbuo zoux mbuo mienh nyei leiz jiex in jiex zaah jiez gorn oc. Liuz ndau wuov, naaiv Ziouc Buv mbuo ninh mbuo ih hnoi ninh mbuox ninh mienh muoz yietc zungv daaih caux ninh nziaauc. Daaih ndau wuov, naaiv jiez gorn oc, yie ziux deix daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev duqv buatc. Laengz zingh yie naaiv ziux mingh ga'hlen naaiv deix. Duqv jiex cing ziouc waanc daaih nqaang, bun mbuo daaih yaac taux hiaangx. Ih zanc naaiv ninh mbuo jiex in jiex zaah nyei daaih. Daaih zingh ziouc baengh orn. Taux mueiz zuangx mienh muoz, dongh mbuo nyei kin-suqv nziex mbuo ih hnoi daaih hoqc liuz mv doix siang-mienh, bun ninh mbuo i hmuangv siang-mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx. Nor deix naaiv ninh mbuo zouv laengz hnaangx mienh. Gipv zaiv jiepv zeiv bun yunh. Yungz dorn dorn guai, yungz sieqv sieqv nzueic, yungz dorn cong-mengh mienh ndiev, yungz sieqv guai jauv deix fun. Zornc zinh za'eix bun mbuo diuc diuc haih muangx. Yiem ih hnoi jiex mingh bun mbuo i hmuangv yietc seix baengh orn, yietc liuz hnamv doic oc. With that said, everybody have a great night. Let's go! Get this party started! Mbuo mangc gaax, mbuo gorngv mbuo ziex dauh mv haih gorngv mienh waac, mangc gaax dauh youz, ninh ndongc naaic haih oc. Mbuo yaac dauh dauh haih nyei, ok. Yietc zungv maaih qaqv daaih gorngv oc. Mbuo maaih haaix nyungc gorngv waac bun taux siang-laangh siang-mbuangz duqv nzengc. Ih zanc naaiv, ih zanc naaiv yietc zungv mbuo ziangh hoc, mv baac hnangv gorngv dorh dauh youz daaih longc zoux wuov yietc norm kuv nyei nyungc zeiv oc. It's a very good example. Ninh haih, mbuo oix zuqc longc hnangv nor. Maaih deix fai daaih gorngv Janx waac, maaih deix fai daaih gorngv Mienh waac. Hnangv nor weic zuqc ih zanc mbuo maaih ziex dauh gorngv Mienh, Janx waac ndongc haaix mbiaangc, mv baac a'fei mbuo daaih gorngv Mienh waac hnangv, maaih deix mbuo yaac mv bieqc hnyouv fai. Mv baac ih zanc norm qangx norm ziangh hoc naaiv gengh benx kuv nyungc zeiv bun taux mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh mv dauh youz ninh yiem naaiv gu'nyuoz. Ih zanc yie haiz i dauh gorx gorngv nor, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo yiem naaiv gu'nyuoz hnangv gorngv maaih yunh maaih wuic nor, se ninh mv baac yietc dauh dongh wuov gengh cuotv qangx nyei gorngv waac mbiaangc haic nyei mienh, daaih tengx mienh muoz-doic naaiv gu'nyuoz gorngv waac la'haaix. Ninh naaiv laengz zingh camv jiex bun ninh. Tov mbuo aengx mbaix norm buoz-zaangv oc nyei bun ninh oc. Laengz zingh, laengz zingh. Mbuo mv duqv la'kuqv oc, mbuo zueiz jienv maaih nziaauc maaih nyanc maaih hopv. Dangh mbuo zuqc longc haaix nyungc, zuqc longc mbie, zuqc longc nyungc gunv mbuox liuz, mv baac mv duqv la'kuqv aengx mingh zorqv lai-hnaangx nyanc. Hnangv jangx gorngv nor, mv kuv mv baac se daaih zoux daaih yietc zungv caux jienv nyanc aqv. Mv gaan yaac zuqc nyanc taux gaam aqv ih hnoi, weic zuqc mv doix siang-mienh oc. Hnangv gorngv nor, yie mbuo yaac hnangv gorngv mv zoux, zoux lai-hnaangx norm hmuangx nyanc naaic zoux nyei lorqc. Mv baac hnangv gorngv maaih yunh maaih wuic hnangv nor, mv gaengh zoux jiex. Baac se daaih laengz zingh mbuo yiem ndau gu'nyuoz laangz zong mienh maaih ziex dauh oc. Mv hiuv oc, maaih deix ninh mbuo daaih tengx jienv zoux ziex dauh. Deix naaic tov laengz zingh benx lengc jeiv nyei bun taux mbuo yiem gu'nyuoz laangz zong wuov deix wuov oc. Mbuo hiuv duqv dongh haaix dauh mbuo naaiv gu'nyuoz wuov, tov weic norm buoz oc, mbuo zoux lai mienh bun taux dongh wuov ninh mbuo daaih tengx mbuo logo wuov deix wuov oc, ninh mbuo naaiv gu'nyuoz tengx mbuo zoux lai-hnaangx wuov deix wuov. Laengz zingh camv. Aengx jiex daaih taux nzunc naaiv aengx mbuo, ninh mbuo zoux lai mienh yietc nzengc souv jienv nyei oc. Tov mbuo zoux lai mienh wuov deix wuov oc, yiem Richmond, San Pablo ndiev bung daaih souv jiez sin dangh oc. Bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh zoux lai-hnaangx kuv deix bun ninh mbuo zieqv duqv mbuo. Stand up, everyone, from Richmond, San Pablo, all come here for cooking. So let us know, and we are cooking is good or not, but you know, yeah, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv aqv. Laengz zingh wuov naaiv ninh benx zouv bieiv aqv, ninh mbuo i hmuangv aqv. Maaih wuov nyei bueiv mbuo i hmuangv, aengx caux kaeqv mbuo i hmuangv, caux yaac zanx mbuo i hmuangv, aengx yie gorngv hnangv nor maaih deix yie bungx ndortv. Liuz maaih camv dauh nyei oc. Liuz mv baac se hnangv nor, mbuo jiez gorn hnoi gorngv taux se daaih gorngv nor, mbenc daaih daaih zaangv, mv baac se daaih dongh ninh mbuo jangx wuov deix wuov caux jienv jiez gorn daaih, caux jienv ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo nyei cien-ceqv, caux jienv ninh nyei nziex mbuo, ninh nyei wuov youz mbuo, caux ninh die ninh maa mbuo. Liuz se mangc gaax ndongc naaiv nzoih deix aqv, nzoih nor yie heuc ninh mbuo wuov cing-jaa diex cing-jaa maac cuotv daaih gorngv waac oc. Zoux mienh gorngv ndaangc oc. Ok nyei, yietc zungv tengx mbaix buoz zipv dangh wuov yie mbuo zouv bieiv oc, wuov Leiz Wuonh Fuqv oc, cuotv daaih gorngv deix waac oc. Mv dauh naaiv se yie mbuo zouv bieiv oc. Liuz jiez gorn hnangv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv nor nyanc fai fun-ziu nzaaih zaangv se fun-ziu mbiaac se mv horpc mbuo mienh muoz, mv baac mbuo winh nor winh ninh nor mv duqv winh yie mbuo. Nor laengz zingh aqc mienh muoz yietc zungv. Ih hnoi nor yie mv dauh youz Jiex Borv ninh gorngv mbuox yie daaih tengx ninh, wuov zanc naaiv nyei ong-daa, ong-daa daaih tengx ninh liuc leiz mv deix jauv, tengx ninh gorngv, tengx ninh nyiemc cien mi'aqv. Ih zanc naaiv ong-daa ndortv mi'aqv. Naaiv ong-daa mv yiem nor, ninh gorngv se mbuox taux yie zoux gorx naaiv daaih tengx ninh, wuov zoux deix hnaangx daaih bun mbuo yietc zungv cing-jaa ih hnoi daaih nyanc. Ziouc mbuo yaac mv gaengh zoux jiex lorqc, daauh nzunc nor mbuo daaih zoux yiem biauv mbuo zoux nyei. Naaiv zoux domh ziangx laanh naaiv mv gaengh zoux jiex. Duqv nduov zoux daaih nzaaih zaamv yaac mbuo mv hiuv, se laengz zingh yietc zungv mbuo cing-jaa yietc zungv daaih nziaauc ih hnoi. Nduov zoux daaih maaih haaix nyungc mv nangc horpc mbuo aengx gorngv jiex, mbuo daaih nqa'haav hingv oc, mbuo ziouc daaih hiuv duqv jaa deix fanh-ziu fai nzaauv nyei baengc nuov oc, mbuo yietc zungv jaa. Nor se mv haih gorngv nyungc gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh camv mienh muoz nduov yietc zungv guangc ziangh hoc ih hnoi mbuo daaih nduov caux ninh mbuo nziaauc houc ninh mbuo deix i doix siang-mienh oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv wuov Leiz Wuonh Fuqv oc. Jangx yie mbuo zoux lai mienh hnangv gorngv nor jiez gorn mbuo gorngv nzengc nyei, maaih naaiv Naaiv Njiec oc, ih zanc ninh yaac heuc Yauh Fuqv, Bienh Yauh Fuqv, caux wuov Kaeqv oc, Kaeqv mbuo i hmuangv ninh mbuo deix naaic yietc zungv jiez gorn caux jienv daaih liepc norm mingh daaih hnangv gorngv nor nzaaih zaangv se dongh ninh mbuo deix jiez gorn daaih aengx maaih ninh nyei youz mbuo ziex dauh, ninh nyei nziez mbuo ziex dauh, ninh nyei muoc mbuo ziex dauh oc. Wuov daaih tengx jienv zoux nyanc zoux hopv maah ih hnoi naaiv. Liuz se mbuo zungv mbuox oc, maaih nyungc ninh mbuo qiemx zuqc oix zuqc longc oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuo diuv mbie fai ni haaix nyungc ni lai-hnaangx yietc zungv aengx mingh zorqv nyanc oc, yietc zungv mbuox liuz. Maaih mbuo haaix dauh mv gaengh mingh jiex in jiex zaah deix oc, tov mingh zoux dangh leiz-fingx oc, zoux dangh leiz-fingx bun ninh mbuo wuov siang-laangc siang-mbuangz, aengx caux jienv ninh mbuo nyei zong-mienh, aengx caux jienv ninh mbuo nyei wuov muoz-mienh cing-suiv, ninh mbuo i hmuangv yaac daaih nziouv gau nziex baeng gorng caux jienv liuz. Nyei naaiv jiex mingh mbuo tov zipv taux ninh mbuo nyei cing-jaa diex cing-jaa maac dorn wuov bung ndaangc fai? Sie bung ndaangc oc. Wuov sie bung oc. Tov taux wuov siang-mbuangz wuov bung domh mienh oc. Mangc gaax mbuo buatc ninh mbuo yaac haaix. O, cing-jaa diex taux daaih loh. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi naaiv wuov baac ninh oix zuqc caux jienv souv jienv naaiv liuz yie aengx gorngv dien wuov mbu'ndongx qangx waac. Hnangv gorngv nor, zinh ndaangc dorh dorn dorh jueiv ninh mbuo ganh dorh aqv. Mbuo yaac hnangv gorngv nor, muoz-doic yiem go, cien-ceqv yiem go, mv haih tengx ninh mbuo mangc, mv haih tengx ninh mbuo goux. Mv baac se ninh mbuo dorh duqv dorn dorh duqv jueiv, ninh mbuo ih zanc norm ziangh hoc se yie gorngv taux laengz zingh camv, longc hnyouv camv bun taux ninh mbuo i bung domh mienh. Mbuo mouz dauh domh mienh oix buatc mbuo fu'jueiv maaih jaa, maaih deix wuov maaih dorn maaih jueiv, se daaih dongh norm ziangh hoc se longc hnyouv camv bun ninh mbuo domh mienh. Ih hnoi ninh mbuo yaac mv zuqc nzauh aqv. Ninh mbuo dorn ninh mbuo sieqv se maaih jaa daaih, ninh mbuo ganh yaac maaih gu'nguaaz aqv. Ninh mbuo se daaih benx domh mienh, se ninh mbuo haih hnamv domh mienh, haih hnamv muoz-doic, se ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv. Loz-hnoi mienh gorngv zuqc mangc lungh duih mbiungc. Ninh mbuo mv deix i hmuangv naaiv mv zuqc mangc lungh duih mbiungc aqv. Ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv, maaih nzoih i bung domh mienh. Liuz hnangv nor, ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv, hnamv nyei jauv ninh mbuo yaac mangc ninh mbuo domh mienh zuotc daaih. Dorh dorn dorh jueiv jauv ninh mbuo mangc ninh mbuo domh mienh zuotc daaih. Liuz zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv yaac mangc domh mienh zuotc daaih. Ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv, maaih kuv mienh muoz, maaih kuv cien-ceqv. Ninh mbuo cingx daaih kuh yiem kuh nyanc ih zanc norm hoc. Mv baac laengz zingh camv jiex mv deix i hmuangv zoux kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo mangc, ninh mbuo se zuotc duqv daaih, aengx taux, aengx daaih nzie duqv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic naaiv mingh hingv. Se laengz zingh camv jiex, buangh taux ninh mbuo siec diex siec maac oc. Daaih mv maaih haaix nyungc, yie yaac mv haih gorngv lorqc, waac maaih camv nyei mv baac gorngv maiv cuotv, mv gorngv jiex nyungc ga'naaiv. Daaih laengz zingh yietc zuangx mbuo mienh muoz daaih caux yie nduov nyanc hnaangx, nduov yiem go yiem fatv se daaih mbuox duqv taux deix yaac daaih, mbuox mv taux yaac maaih deix yaac daaih caux jienv daaih. Laengz zingh camv jiex taux mbuo zoux gong mienh deix yietc zungv. Laengz zingh nduov luoqc bung wuov bung, laengz zingh nduov weiv mbuo weih hlo weih faix yietc zungv gorngv laengz zingh. Jaa muoz mbuo duqv bun, mbuo maaih sieqv dorn gorngv daaih mbuo. Gorngv joux maah, mv gorngv joux nor, naaiv ninh mbuo i hmuangv oc, naaiv wuov. Maiv gorngv, yie maiv gorngv daaih laengz zingh camv jiex hnangv lorqc mbuo, nduov mienh muoz yietc zungv. Biaux yie, yie mv duqv jorm daaih. Ih hnoi laengz zingh mbuo mienh camv yietc zungv daaih houc nyei sieqv nyei laangc. Nduov heuc mbuo mienh camv daaih gorngv-baeqc nduov mbuo hnangv lorqc, maiv haih, maiv maaih haaix nyungc benx nyanc. Cing-jaa yietc zungv haaix dauh yaac se daaih lungh zanc benx nyanc, benx nyanc se lungh zanc caux jienv yie mbuo nyanc, gorngv-baeqc nduov mbuo daaih hnangv. Liuz laengz zingh mbuo luoqc bung wuov bung yietc zungv. Laengz zingh mbuo daaih jienv, nduov mbuo daaih caux jienv gorngv zouv bun yie mbuo nyanc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Mv haih gorngv haaix nyungc deix, gorngv mbuox naaiv hnangv. Gorngv zoqc naaic benx kuv waac mv zeiz? Zeiz aqv, gorngv zoqc naaic benx kuv waac, dorh mingh yietc liuz longc hnangv nor. Laengz zingh camv ninh mbuo i hmuangv oc. Aengx da'nqaang mingh taux jangx gorngv dorn-jueiv ninh mbuo dorh ih hnoi maaih nyanc maaih hopv mbuo yietc zungv caux jienv nyanc. Hnangv nor ninh mbuo nyei hnamv yiem mbuo hnyouv yietc liuz mv haih la'kuqv, weic zuqc ninh mbuo gengh hnyouv ndaauv haic nyei, jangx duqv taux mienh, jangx duqv taux muoz, taux ninh mbuo nyei jueiv dorng jaa nyei hnoi, se daaih lorz taux mienh muoz doic daaih zaamv se hnangv nor yaac ih hnoi yietc zungv nyanc taux nzaaih oc. Liuz hnangv nor laengz zingh camv. Yie naaiv jiex mingh tov mbuo aengx daaih buangh taux dorn wuov bung oc, siang-laangh wuov bung domh mienh oc. Mangc gaax wuov, Jiex-Lu, nyei wuov, heuc wuov dorn wuov bung nyei domh mienh oc, i hmuangv oc, cuotv daaih gorngv deix waac liuz buangh taux mienh muoz doic yietc zungv aqv. Ih zanc naaiv dorn wuov bung domh mienh aac. Ih hnoi naaiv yie mbuo guv cung oc, guv cung caux miev, mv baac mbuo lorz duqv guaih. Janx ga'cong gorngv mienh waac mv baac junh nyei. Laengz zingh, laengz zingh mbuo daaih tengx mbuo yietc zungv dauh dauh daaih naaiv. Laengz zingh mbuo daaih naaiv tengx mbuo yietc zungv daaih naaiv, buatc yie mbuo yietc zungv. Thank you mbuo. Aengx taux nqaang mingh jangx gorngv, gorngv duqv maaih gorngv kuv waac naaic mv zuqc longc camv aac. Gorngv zoqc nyei, gengh benx zien waac, benx kuv waac hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo yaac longx hnyouv haic bun mbuo, ninh mbuo dorn, ninh mbuo sieqv, ninh mbuo mbuangz. Hnangv gorngv nor mbuo mienh naaiv, mbuo gorngv mbuo maaih biaa dauh sieqv, mbuo mv maaih dorn, mbuo mv dungx faix hnyouv. Zoux haaix nyungc? Dih hnoi mbuo biaa dauh sieqv duqv biaa dauh laangh, mbuo maaih biaa dauh dorn mv zeiz? Hnangv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv hnangv naaic. Gorngv meih maaih biaa dauh dorn hnangv nor, meih gorngv meih mv maaih sieqv, meih haaix longc dorh sieqv? Mv gaengh taux ziangh hoc meih maaih sieqv. Dih hnoi meih zipv duqv mbuangz, meih maaih sieqv mi'aqv. Dongh norm hnoi, ih jaax mienh naaiv, ih zanc naaiv lungh ndiev, mbuangz yaac mbuo nyei sieqv, laangh yaac mbuo nyei dorn hnangv nor aac. Loz-hnoi mienh naaiv ih zanc mv dauh gorx gorngv taux naaiv, maaih buoz-menc maaih buoz-hnyouv. Ih zanc naaiv lungh ndiev mbuo mv maaih buoz-menc oc, buoz-hnyouv nzengc oc. Mbuangz yaac mbuo nyei sieqv, laangh yaac mbuo nyei dorn hnangv nor aac. Hnangv nor zien aac, mbuo gengh zien hnamv mbuo fu'jueiv aac. Hnangv nor aac, gengh laengz zingh aac, longx hnyouv camv ninh mbuo i bung domh mienh aac, caux jienv i bung cien-ceqv ih hnoi yiem nzoih naaiv. Nzoih jiez gorn gorngv taux diqv dien, zoux haaix nyungc maaih dauh Janx-Gu-Cong dorn haih lorz buatc mienh sieqv. Naaic maaih diqv dien gouv nyei naaic mbu'ndongx qangx. Loz-hnoi mienh gorngv cin-seix yiem yunh, maanc seix fong-cai. Hnangv gorngv meih mv maaih yiem yunh, meih mv maaih fong-cai, meih mv fioux daaih zinh ndaangc wuov seix. Ih zanc mv seix ninh mbuo nor haih buangv. Maaih dauh Janx-Gu-Cong dorn, maaih dauh mienh sieqv oc, mv baac weic zuqc zoux haaix nyungc, zinh ndaangc wuov seix ninh mbuo yietc zungv mienh fai yietc zungv Janx, ninh mbuo yiem yunh ninh mbuo fioux daaih zinh ndaangc wuov seix. Hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv dongh mv dauh zien mbuo auv, dongh mv dauh zien mbuo nqox. Taux hnoi mbuo lorz buatc doic yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv zien aqv, mv dauh naaiv dongh zinh ndaangc mbuo gorngv ziangx. Dieh seix mbuo cuotv seix daaih mbuo zuqc buangh doic, lorz buatc doic benx auv benx nqox. Mv baac meih hnangv naaiv hiuv duqv nyei mbuox, yie hnangv naaiv hiuv duqv meih mbuox mv hiuv, mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo hiuv duqv gorngv zien dongh dauh ninh nyei auv, zien dongh dauh ninh nyei nqox. Hnangv nor ninh mbuo cingx haih lorz duqv buatc doic daaih benx i hmuangv aac. Mv gunv gorngv Janx, mv gunv gorngv mienh, ih zanc norm hoc mbuo lorz buatc Janx, lorz buatc mienh, dauh dauh mbuo nyei dorn, dauh dauh mbuo nyei sieqv. Mv maaih gorngv mbuo nyei mbuangz, mv maaih gorngv mbuo nyei laangh. Hnangv nor, laengz zingh camv jiex ninh mbuo nyei yiem yunh fioux daaih ih hnoi gengh dunh yunh aqv. Laengz zingh camv jiex. Yie gorngv camv dien nyei oc, mbuo za'gengh lorz dauh mienh daaih gorngv. Ok, laengz zingh camv jiex wuov, yie mv dauh youz, ninh youz ndiev daaih go gorn mv baac ninh zuqc tengx daaih gorngv waac. Gorngv taux mbuo loz-hnoi jauv, ih zanc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv mbuo loz-hnoi jauv naaic maaih hnyouv, maaih nyei lorqc. Maaih nyei mv baac ih zanc mbuo tiuv daaih camv aqv. Liuz, mbuo gorngv zoux yietc yiemc ziex yiemc, yietc i buo yiemc nyei naaic ih zanc mbuo maiv zoux aqv. Liuz mbuo zorqv buo yiemc naaic daaih, zoux daaih gapv zunv daaih zoux yiemc orqc. Zoux daaih liuz bun ninh mbuo i hmuangv, bun ninh mbuo longx hnyouv, dorng jaa zoux mienh seix. Liuz zoux jienv liuz bun ninh mbuo hnamv doic, yietc liuz yietc seix taux mbuo mienh gox. Hnangv mienh gorngv, hnangv jaax-daiv gorngv nor, mbuo hnamv camv jiex nduov hnangv gau จนกว่า muoz ngorc, จนกว่า mbuo gorngv mbuo mv haih mingh, haih mingh haaix mbuo daaih mbuo ganh i hmuangv. Liuz yie naaiv jiex mingh liuz wuov yie yaac maiv haih gorngv, yie hopv mbie camv deix mi'aqv. Liuz yie gorngv taux, yie mbuox taux dauh, yie dauh gorx wuov Fuc Nyuonh oc. Yie dauh gorx Fuc Nyuonh, yie heuc ninh daaih tengx gorngv ziex joux waac, buangh daaih mbuo i hmuangv oc. Liuz yie mbuo yiem naaiv nyei, naaiv mbaanc yaac mv daaih, ที่สอง wuov dauh yaac mv daaih. Naaiv ninh benx zuqc nduov wuov ที่สาม wuov dauh. Ok, yie tov zuiz yie heuc nduov wuov yie dauh gorx Fuc Nyuonh daaih gorngv yietc joux buangh taux mbuo i hmuangv, bun taux mbuo nduov wuov muoz-doic ziex dauh fongc hnyouv yiem go yiem fatv orqc. Liuz ninh gorngv liuz waac naaiv, yie heuc ninh cen deix nzung daaih buangh dangh mbuo mienh muoz-doic oc. Borngz nor mbu'ziex mbui mbui bun ninh oc. Laengz zingh nduov wuov dauh fun, youh dioux. Naaiv jienv naaiv maiv haih gorngv waac saah naaiv. Laengz dauh fun nduov wuov heuc yie faaux daaih, youh dioux, dauh youh dioux heuc yie faaux daaih gorngv waac. Lorz buatc waac gorngv mv baac se laengz zingh. Ninh faaux daaih hnangv gorngv nor, yie daaih ตัวแทน taux yie mbuo Oroville naaiv mbaanc oc. Ninh mbuo deix mv daaih mv baac yie daaih taux gorngv joux gorngv ih zanc naaiv ninh mbuo mv dauh cing-jaa muoc cing-jaa njiec mbuo, ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo nyei sieqv taux dorng jaa nyei hnoi oc. Yie daaih ndau wuov laengz zingh mbuo luoqc bungh caux jienv cing-jaa yietc zungv daaih houc ninh mbuo i hmuangv. Ih hnoi ninh mbuo i hmuangv, mbuo zuangx mienh hauh guang daaih houc liuz ninh mbuo, ninh mbuo dorng jienv jaa, bun ninh mbuo ziangh jaa benx hoz, ziangh dorngx benx ndau wuov, ziangh yangh benx gemh, bun ninh mbuo jouh naamh duqv naamh, jouh nyouz duqv nyouz, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuc heng wangc, bun ninh mbuo ndau wuov longc jienv i hmuangv dorng jienv jaa, bun ninh hnamv doic taux loz ndau wuov duqv fu'jueiv yaac hnamv ninh mbuo domh mienh yietc zungv, mbuo zuangx mienh hauh guang, mbuo ndau wuov nyei houc liuz ninh mbuo, mbuo yietc zungv mienh muoz zoux cing-jaa zoux luoqc bungh nyei mienh daaih go daaih fatv daaih se cing gitv nzuonx baengh orn, niouv cie niouv lotv. Wuov ndau wuov cie dauh yaac mv bun ninh faang dangv, cie mueiz mv bun faang buangh, bun ninh cing gitv oc. Yietc zungv daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc nziec sin, dauh dauh longx. Ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa, bun ninh mbuo daaih lomh nzoih i hmuangv baengh orn caux ninh mbuo i hmuangv bungx sieqv, bungx liuz sieqv mv baac ninh mbuo ndau wuov nyei hnangv gorngv nor, mienh ding caeqv cuotv yietv ding, tim nzuonx maanc ding, tim fuqv tim loc bun ninh mbuo fu'jueiv yietc zungv i bung baengh orn, zipv cien wuov bung yaac njien-youh baengh orn, ndau wuov cing gitv, fungx cien wuov bung yietc zungv baengh orn. Bun mbuo yietc zungv hauh guang zuangx mienh buang gitv ninh mbuo i hmuangv dorng jaa benx seix, bun ninh longx aqv. Yie naaiv mingh hingv maiv hnyouv orqc. Cing gitv baengh orn, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc bun ninh saeng-eix hnyouv diuh diuc heng wangc. Jiex daaih wuov dauh youh diex gorngv heuc cen nzung nor naaiv, haiz gorngv, haiz gorngv nongc gengh gu'cong, mv baac haiz gorngv mienh waac nyei, mv baac mbuo hnamv daaih hiuv mienh nzung nyei oc. Mv baac daaih yietc zungv ndau wuov zoux tong leiz-fingx gorngv mbuo zoux cing-jaa naaic, tov guangc zuiz oc, dongh mbuo haiz mv kuv muangx wuov deix naaiv yaac ndau wuov simv dangh. Liuz naaiv zoux tong leiz-fingx mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic. Yaac ninh mbuo naaic mv gorngv nziouv, mv duqv diem naaiv la'guaih longc hnyouv zoux hnangv. Ndau wuov dongh nqanx faaux nqanx nyei mbuo dongh haih nzung deix yaac mv dungx gaeqv. Cen oc, cen oc, lauh luoqc win. cien daaih houc jaax luoqc oc bungx yietc zuangx oc, laengz zingh oc, dorh loh. Laengz zingh aac, cing-jaa naaic daaih fungx yaac jaax loh, fin-kouv cingx oc jaax yietc zuangx oc, cien oc, cien oc, cien oc, buangh gitv meih sienx huon naaic nyei liangx yaac hinc oc, weic se zeiz duqv nor yunh fuqv buonc oc, nzoih loh. Cin se yiem yunh aac, zingh faang yaac uix oc, gitv loh ziangx cai doic loh duqv dunh oc, yunh oc. Jiu naaic maah, yie sorng aac, nyouv yietv nyei doic oc, baeqc yangh dunh oc, yunh orn-lorqc oc, jiu huih ginv weic sorng cai dunh yunh nyei weic oc, zornc oc zinh saeng eix baeqc nzaangc oc, loz daaih oc, buangh ginv nyei liuh loh, loz cai nyei liangx duqv jienv oc, loz youz. Yaac maiv haih gorngv hnyouv, se gorngv deix dien gorngv tong mbuo nyei leiz-fingx. Laengz zingh oc mbuo zungv. Laengz zingh camv oc, mbuo tengx mbaix dangh buoz, ndau wuov laengz zingh daaih yie dauh njiec oc, naaiv nyei njiec diex oc. Laengz zingh camv jiex, ga'sie duqv wuov cuotv daaih yaac gorngv duqv maaih kuv waac, cen nzung yaac cen duqv maaih ndau wuov gengh kuv nzung daaih buangh taux ndau wuov i hmuangv aac. Hnangv nor, gorngv waac yaac ninh yaac haih gorngv, cen nzung ninh yaac haih cen aac. Liuz mbuo mv bung yaac mv maaih mienh haih cen aac. Daaih yie mangc gaax daaih dauh gorx yaac zanc fai. Ninh yaac gorngv ninh mv haih nor. Ok nyei, ndau wuov jiex yie gorngv goi bungx ndortv deix mbuo zoux gong mienh oc. Liuz laengz zingh taux nyei gorx nyei nyaam yaac zanc mbuo caux wuov kaeqv liemh caux kaeqv nyaam mbuo oc, caux jienv wuov naaiv muoc naaiv njiec mbuo oc. Ndau wuov laengz zingh oc, mbuo deix jangx hnangv gorngv nor bungx ndortv, ndau wuov gorngv mv taux gorngv mv zuqc mbuo, mv baac ndau wuov deix naaic gengh ndau wuov baeng gorng cie bieiv gengh ndau wuov jienv duqv haic nyei. Cingx daaih haih Hnangv gorngv nor daaih zaangv se ih hnoi zoux duqv daaih nyanc hnangv nor oc. Laengz zingh camv jiex oc. Yie mbuo aengx mangc gaax dangh mbuo ndaauh gorngx gaax mbuo baaux jienv nzung mingh fai yaac hnangv nor liuz dangh mbuo aengx maaih mienh muoz doic haaix dauh taux daaih, maaih lorqc hlo mienh fai haaix dauh mbuo yiem ndau gu'nyuoz laangz zong naaiv hiuv duqv haaix dauh wuov aengx faaux daaih gorngv waac borqv jienv mingh, cen deic nzung borqv jienv mingh, bun mbuo yietc zungv muangx aengx buang taux siang-laangh siang-mbuangz oc. Nyei zanc yie juix njiec bun yie dauh gorx oc. Laengz zingh. Ih zanc yie dauh gorx gorngv ninh mbuo mv baac zinh ndaangc yiem haav Janx-Laauv deic-bung haiz jiex wuov ga'cong nzung nyei oc. Liuz ih zanc lauh haic mv haiz nyei aqv. Liuz mbuox cing-jaa diex cing-jaa maac mbuo fai wuov ninh nyei nziemh-maac mbuo wuov deix wuov, ninh njiec mbuo deix cuotv daaih gaax, baaux deix ga'cong nzung fai nyei aqv, hnangv nor cingx daaih horpc fai nyei aqv, daaih zuqc ninh mbuo nyei jauv fai hnangv nor nyei aqv, mangc gaax. Jiex-luoqc mbuo jiex oc, jiex. Mangc gaax wuov mbuo jangx duqv nzung nyei fai zinh ndaangc hnangv lorqc baaux nziaauc wuov. Nqenx bueiv, nqenx bueiv mv baac yietc dauh oc, hiuv ga'cong waac longx haic oc meih aac. Nyei waac se mbuo juix njiec oc, deix dangh mangc gaax ninh mbuo haaix zanc maaih qangx maiv heuc ninh mbuo cuotv daaih baaux oc. Ih zanc naaiv horpc, ih zanc yaac mv gaengh buatc nyei aqv. Zanc zien-zien nor ninh mbuo haih zuqc daaih gorngv deix ga'cong waac bun ninh mbuo nyei wuov fun fai wuov deix wuov. Hnangv nor nyei, nyei jiex-luoqc nyaam aac, yie haiz meih daaih gorngv deix ga'cong waac oc. Bun taux meih nyei dorn, meih mbuangz mbuo, meih nyei sieqv, meih dorn mbuo, meih fun meih faqv mbuo deix wuov. Mbuo mangc gaax buatc wuov dorn maiv bung nyei maa wuov oc. Buatc aqv, dangh tov tengx mbuox daaih gorngv deix wuov ninh mbuo nyei waac oc. Dongh ninh mbuo mv dingc mienh aqv. Hnangv nor se daaih ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei fun faqv deix wuov hiuv duqv ih zanc ninh mbuo ziux jienv. I'm probably gonna say a very short word. They say laengz zingh for what? Huh? Okay. Okay. Today now, Obuda, okay, Obuda, yie jiu porv mingh heu la, yaac ni, cor mangc mangc la la Obuda, got te la ni ta. So now I just saying that because my mom said, thank you for everyone coming for their son and daughter-in-law's wedding. So they really appreciate it for Let's go! Let's go, baby! Muangx ga'cong waac gorngv, gorngv. Thank you. Ninh maa gorngv naaic, ninh gorngv laengz zingh for meih mbuo muoz-doic daaih ih hnoi zoux qiex zaang wuov, ninh gorngv lorz haaix kuv nyei, mbuo zoux daaih mv kuv mv baac daaih zuqc da'nyanc, zuqc kuv oc. Liuz ninh gorngv, mbuo benx kuv cong mienh mv baac ih zanc ih hnoi naaiv benx yietc nyungc together mi'aqv. Ninh gorngv laengz zingh naaic, thank you. Ninh mv haih gorngv. Gorngv duqv, gorngv mbuo, gorngv mbuo ga'cong waac liuz dangh meih. Mingh, Duqv paatv cuotv taux gaax ga'hei laaih, ga'morc daaih laaih, mbuo nyei ga'paaix youz, daaih ga'deix jiex cuotv gaax, taux jiex youz. Daaih gorngv waac naaic lengc go lorqc, fih hnangv nyei ninh gorngv leiz zingh aac. Yeah. Ninh gorngv se, yie mbuo nyungc fingx meih mbuo benx mienh mv baac ninh gorngv longc doic liuz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor, mv baac mbuo daaih try mbuo nyei best to do it naaic ninh gorngv. Thank you. Ninh mbuo maiv haih baaux. Maaih dongh dauh nor, cing-jaa maaih dongh dauh. Laengz zingh oc, ndau wuov mbuo bun yietc norm ba'zangv jorm-jorm nyei bun taux ninh mbuo oc. Laengz zingh camv ninh mbuo. Ndau wuov jangx wuov dauh lunx dauh naaic, ninh mbuo fun cing-jaa maaih dongh wuov nyaiv jienv mba'biei wuov siqv nyei wuov dauh, wuov dauh ninh nyei dorc dongh wuov haav dauh zorqv ga'naaiv nyau jienv mba'biei dauh wuov, dongh naaic, dauh naaic cing-jaa dorc oc. Laengz zingh camv oc. Hnangv gorngv nor, mbuo mienh hnangv fingx mienh yaac se mbuo mv guangc mbuo nyei wuov. Mv guangc. And second thing I'll say, I always do in my life, and my parents teach me, when you come to my house, you're like a god to me. Yeah. When you walk into my house or anywhere you come to my house, you God to me, and I respect you all the way I can do. And every time you come to my house, is a God. You step in, is a God to me. Okay, thank you. Thank you for inviting me. Thank you, guys. Have a nice day. Guangc jienv mbuo zorc nyaanh deix, guangc jienv go daaih taux tengx yie mbuo. Da'naaiv, yie yaac gauh fingx mienh, yaac mv haih gorngv mienh waac, gorngv daaih yaac mv zungh. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv oc. Gorngv cuotv, laengz zingh mbuo yietc zungv yaac maaih deix yaac daaih tengx mbuo zoux gong kouv, deix yaac buonc mv gaux, mbuo daaih tengx mbuo naaiv. Da'yietv nor yie laengz zingh camv bueiv, meih bueiv dauh, wuov ninh yaac maaih dauh yietc dauh ziouv yie naaiv. Ninh yaac horpc zuqc zueiz jienv nyanc mv baac ninh yaac jangx hnoi daaih jangx mv jangx caux jienv mbuo zoux yaac, wuov maaih deix yaac ndiev daaih yaac tengx jienv mbuo zoux camv nyei, go camv nyei zoux nor baac yie mv maaih hnangv ga'naaiv gorngv camv, laengz zingh camv mbuo yietc zungv oc. Yie gauh fingx mienh gorngv dorngc se guangc nqoi, zuqc deix loc deix guangc. Yie gorngv gunv coqv waac naaiv yaac haih deix nyei mv baac maiv hiuv camv. Laengz zingh mbuo oc yietc zungv. I just wanted to say thank you to everybody. Laengz zingh camv, everybody daaih tengx, daaih jienv njoih yie mbuo. So, I mv haih gorngv hiuv camv, ba'gengh laengz zingh camv aqv. Liuz yaac laengz zingh dongh wuov ninh mbuo haaix dauh baac daaih tengx jienv zoux la'hnaangx. Mv maaih ninh mbuo, mv maaih everybody, this would not happen. So I just want to say thank you and come join us. And I just wanted to say, laengz zingh nyei maa, nyei joux gorx, father-in-law, mother-in-law. And all my brother-in-law and sister-in-law, thank you. And nyei weiv caux nyei dorc, all of you guys, you guys are the best. You guys are the best. I'm speechless. I don't know what to say. So thank you. Laengz zingh jaa gorngv dorn, laengz zingh camv maah mbuo. nyei bung nyei die nyei maa mbuo oc, laengz zingh mbuo yietc zungv, maa die mbuo yietc zungv, laengz zingh camv mbuo. Ok, mv gorx meih faaux daaih gorngv i joux waac bun taux ninh mbuo i hmuangv oc. Ninh mbuo gorngv hnangv mbuo gorngv mbuo zoux dangh mbuo nyei, ninh mbuo zuqc jiex nyei. Lorz, nor wuov, laengz zingh oc. Mv zeiz leiz laaix, nor wuov ninh mbuo gorngv maaih mungh mienh maiv cing-suiv. Liuz aqv, yie mbuo zoux zuqc naaiv mbaanc laangh ziouv aqv. Ih hnoi longc naaiv mbaanc laangh ziouv ndau wuov njaapc njongc. Mbuo mienh waac gorngv heuc njaapc njongc naaiv, mv baac mv norm gong naaiv yie mv gaengh zoux jiex. Daauh hnoi hnangv mbuo dongh zoux jiex mienh, hiuv mienh mbuo tengx yietc zungv nyei, zuangx hauh guang tengx jienv yie oc. Yie mv haih gorngv, mv baac mbuo zuqc tengx jienv yie gorngv bun mbuo i hmuangv. Mbuo ndau wuov mv gorngv haaix fingx, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh haaix dauh, mbuo yiem wuov haaix dauh yaac nzipc fu'hei nyei gouv oc. Yungz duqv dauh dorn yaac qiemx dauh sieqv, yungz duqv dauh sieqv qiemx dauh dorn. Ih hnoi zien zeiz gorngv ninh mbuo i dauh, meih mbuo heuc nyei Jaa-Borqv, meih mbuo Naix Zanc oc. Jaa-Borqv caux Naix Zanc ninh mbuo i dauh duqv loz buatc daaih, ninh mbuo kuv yiem yunh. Ih hnoi ninh mbuo yietc zungv zuangx mienh nyei hauh guang, zuangx mienh daaih tengx jienv ninh mbuo i dauh gapv jienv benx i hmuangv. Yangh ih hnoi jiex mingh hnangv mienh gox waac gorngv wuov, lungh yangh ndau hmuangx yietc zungv buatc mbuo benx i hmuangv mi'aqv. Meih yaac mv maaih gorngv aengx maaih, Jaa-Borqv yaac mv maaih hnyouv gorngv aengx mingh lorz diqv dauh. Naix Zanc yaac mv maaih hnyouv gorngv aengx zuqc mingh lorz diqv dauh. Hnangv mbuo benx auv mi'aqv. Yangh ih hnoi naaiv jiex mingh maaih dorn nzueic yaac mv taux meih nyei, nor wuov zoux nqox maaih sieqv nzueic yaac mv taux meih zoux auv aqv. Mbuo i hmuangv longc jauv zuqc hnamv doic, nor wuov mingh haaix faaux njiec ndorm zinh nziouv hmuangx, zoux gong gorngv mingh haaix bung haaix louc, auv mingh yaac zuqc mbuox nqox duqv hiuv, nqox mingh yaac zuqc mbuox auv duqv hiuv. Gengh nor wuov, naaiv yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv ih zanc mbuo haaix dauh yaac maaih phone, mingh haaix yaac hec. Za'gengh mv duqv mbuox yaac cuotv mingh tov mbuox da'nqaang nzuonx daaih mbuox auv fai mbuox nqox, mbuo mingh haaix liuz longc jienv i hmuangv mbuo dongh faaux dongh njiec, nor wuov oix zuqc wuov nyei dongh hnyouv. I bung domh mienh oix zuqc lomh nzoih hnamv fih hnangv. Mbuo mv bung domh mienh, auv nyei domh mienh meih oix zuqc tengx ninh caux jienv auv hnamv fih hnangv. Auv yaac oix zuqc caux jienv meih hnamv meih domh mienh mv bung fih hnangv. Nor wuov mv dungx guangc doic, mv dungx guangc wuov domh mienh nyei en-zingh. Mbuo mv maaih domh mienh nor mbuo mv haih cuotv seix, mv haih daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo domh mienh nyei da'yietv domh mienh en-zingh. Mbuo mienh waac gorngv ngoic jaa oc, hnangv meih longc auv naaiv benx wuov auv bung nyei mienh muoz naaic benx ngoic jaa. Mbuo gorngv saan daaih oix jaa buoz korv ki naaic, buo doic ngoic jaa mbuo yaac mv haih ki. Mbuo nyei zeiv-fun yiem ngoic jaa bung daaih, haaix dauh yaac mbuo nor zuqc hnamv. Nor wuov mbuo yaac zuqc laengz zingh nor wuov. Jiex daaih nor wuov ndorm zinh nziouv hmuangx meih mbuo maaih fu'jueiv, oix zuqc hnangv nor wuov maaih fu'jueiv naaic, longx ciouv lomh nzoih zuqc longc hnyouv gapv hnyouv dorh fu'jueiv. Liuz caux zoux gong duqv zinh duqv nyaanh daaih, auv oix zuqc mbuox nqox hiuv, nqox zuqc mbuox auv hiuv. Za'gengh longc deix baav faix nyei dorngx naaic mbuo ok nyei, mv zuqc ndau wuov mbuox duqv nyei. Mv baac hnangv longc taux 2300 faaux gu'nguaaic bung ni naaic, mbuo zuqc lomh nzoih caangh laangh orqc, benx zuqc noic jaa cin juqv cin yietc waanc fai deix wuov la'guaih nqox la'guaih mingh bieqc jienv longc nor, mv mbuox auv yaac maiv hnangv, auv mv mbuox nqox yaac mv hnangv, oix zuqc lomh nzoih dongh hnyouv. Liuz jiex daaih ndau wuov mbuo zinh nyaanh nyei jauv se hnangv nor, ndorm zinh nziouv hmuangx haiz taux mbuo maaih zei maaih naanc nyei jauv oc. Hnangv gorngv auv mv longx, nqox yaac zuqc goux, nqox mv longx, mbuo zuqc goux. Cingx daaih hnangv nor, mbuo gorngv benx fu-cai doix, mbuo lomh nzoih hnamv doic. Wuov jiex mingh nyei jauv maaih camv nyungc nyei, mv baac mbuo yaac daaih hiuv nyei, daaih mbuo ganh ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mingh haaix ndau se maaih faix fim mingh nzuonx, hnangv dorng jienv jaa daaih hnangv gorngv nor, mbuo buangh liouh jauv mv maaih aqv, haih nziaauc jauv mv maaih hnangv nor orqc. Bieqc hnyouv zungv mbuo daaih. Yie yaac mv zuqc gorngv camv, yie se gorngv hnangv nor bun mbuo i hmuangv haih dorng jienv jaa buang gitv mbuo ih hnoi jiex mingh bun mbuo nor wuov ziangh jaa benx seix, ziangh ndiangx benx gemh, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc yungz naamh yietc, yietv sorng yungz yietv doix, bun mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuh diuh hengh wangc njien-youh hnangv deic-bung mienh nor wuov bun mbuo butv zoih nor wuov haaix nyungc yaac longx bun hnamv. Mbuo yaac hnamv deic-bung mienh, deic-bung mienh yaac hnamv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh gorngv nzengc aqv. Laengz zingh camv jiex oc, wuov ninh buang duqv kuv waac liuz, naaiv yie naaiv jiex mingh wuov, yie tov zuiz yie gorngv joux waac mbuox dangh mbuo wuov muoz-doic ziex dauh oc. Maaih deix wuov daaih fai mv daaih fai mbuo yaac mv hiuv aqv. Liuz mbuo haih daaih wuov deix ninh mbuo se lomh nzoih daaih daaih houc mbuo i hmuangv mienh oc. Liuz yie tov zuiz oc, wuov yie bun wuov mbuo liuz suiv njiec mingh deix. Suiv njiec mingh deix liuz mbuo zorqv norm dieh naaiv siou nqoi, bun mbuo lamh ngongh oc. Naaiv hepc nyei dien mingh nyei. Naaiv huin ndau duqv, naaiv hepc haaix saah? Mbuo siou yietc norm dieh hnangv lorqc. Mbuo zueiz njiec deix ndiev maengx. Ok, yie naaiv jiex mingh wuov, yie bun taux wuov cing jaa diex wuov, taanx njiec duqv lorqc, mbuo suiv njiec mingh deix duqv, mv baac dieh naaiv zuqc bouh nqoi, mv baac mv bouh liuz naaiv maiv dorngx mingh oc, maiv dorngx mingh, gaux nyei. Ok, maiv siou lorqc, mv baac wuov mbuo suiv dien dorngx hnangv. Yie naaiv jiex mingh wuov mangc gaax wuov cing jaa diex wuov, cing jaa mv bung cing jaa diex wuov daaih buangh dangh yie oc. Yiem naaiv mingh, mbuo nyanc hnaangx dangh lamh mbong hnangv liuz mv maaih hnyouv liuz naaiv dangh mangc gaax. Aengx ziux deix bun mbuo mangc. Laengz zingh oc mbuo mienh muoz zungv mangc, yiem go yiem fatv. Laengz zingh oc. Ok, zanc naaiv mbuo zorng ndau wuov ziangh ga'cong oc. Ziangh ga'cong nyei lui-houx hnangv nor. Liuz deix bun mbuo mangc. This is our Lahu culture. Lahu style. Lahu style. This is how we do it. Back in the culture. Cameras, get ready. This is how Lahu people back in Laos, and that's our wedding. They are. Here comes the family. Traditional walk. We don't have red carpet, but consider this a red carpet walk, okay? Thank you. Remember this? This is a group people from Laos, still not forgetting our culture, who we are, who they are, everyday life over here in America. You gotta look nice. Hey, Japo, I got four. Oh, you got four, I got six. Our style of clothing, we don't look too, it's not too, Ziangx mbuo naaiv oc, mienh muoz yietc zungv. Ih hnoi ninh mbuo jiex mingh dorh lamh mbong hnangv liuz, yie zungv yiem go yiem fatv duqv buatc. Ih hnoi ninh mbuo Meiv Guoqv brother-in-law, okay, that's brother to the groom. Hnangv nor. For cheering, okay, it's nothing happening. Ga'cong longc mienh sieqv, yaac ga'cong dorn longc mienh sieqv. Hnangv nor, laengz zingh mbuo zungv mangc. Mbuo i dauh nyei, mbuo gapv liuz mbuo, mbuo naaiv mingh jangx mienh benx seix, jangx jaa benx dorngx, jangx hnyangx benx gemh, zornc jiem duqv, zornc nyaanh ziouc maiv zei maiv naanc. Mbuo daaih nyei mienh yaac daaih duqv taux hiaang, nzuonx duqv taux ov, mv maaih haaix nyungc. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Yie mbuo mbenc daaih yaac maiv benx nyanc. Wuov nyei maiv nangc kuv. Ih hnoi mbuo aengx zoux gauh kuv deix. Ninh mbuo jauv kuv cong nyei naaiv deic-bung yaac mv camv oc, zoqc haic. Yie mv nyei fun mbuo wuov, jauv kuv cong fun wuov, yie mv gorngv joux waac buang mv nyei fun, jauv borv naaic yie daaih haih gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Maiv zeiz zipv nyei mienh naaic, gorx-nyuotv aah, zipv nyei mienh naaic kungx gorngv gorx waac longx naaic haih buang daaih yie wuov naaic. Bieqc gorngv Yesu 26 hnyangx cuotv daaih gengh se ndau jauv yietv cuotv hnangv dorngc jauv mingh aqv, ndau mingh nyei maengx, maaiz gau coffee zuqc dorngc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih houc jauv borv mbuo i hmuangv nyei fun, mbuo i hmuangv mbuo nyei naaiv mingh bun ninh mbuo maaih fuqv maaih loc. Ih zanc mv dauh naaiv nyei hnangv gorngv mbuo yiem mbuo deic-bung oc, se hnangv nyei youz. Aengx gorngv gauh ndo se hnangv nyei dorn. Mbuo se hnangv nor, mbuo se maaih hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv guangc jienv jiem gong nyaanh gong dorh jienv jiem dorh jienv nyaanh daaih fongc horc bun mbuo, bun mbuo i hmuangv naaiv mingh. Yaac mienh mbuo ziangx dorngh gorngv nzunc. Laengz zingh mbuo, yie haiz hnangv gorngv hnangv. Baac mbuo naaiv lorh ih hnoi gengh ziangx mbuo naaiv ninh mbuo gorngv nzengc waac liuz, yangh naaiv jiex, naaiv jiex, nzengc zuangx mienh lomh nzoih ih hnoi.